Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Wir befinne uns jetzt grad im Endspurt von Elden Ring. Mol gucke, ob mer's heit fertig krieche. Ich bin gespannt. Viel Spaß. Mir sin jetzt jo hier uf dieser, ja, Schanze, sag ich jetzt mol, dieser kaputten Brick. Un wenn ich das richtig sieh, dann kommt hier irgendwann demnächst so e Bossgegner. Un ich weiß jetzt net so genau, wie lang mer heit noch brauche. Oder heit, sag mer, generell noch brauche, bis mer de End-End-Boss gedruspelt han. Aber vielleicht klappt's ja heit, ich weiß net. So 2, 3 Stunde, ob das reicht. Ansonsten mache mer das halt beim nächschte Mol. Aber ich würd sage, mir gucke einfach direkt mol rin, weil do kommt, glaub ich, ach schon direkt de Gegner, uf den ich überhaupt kee Bock han. Irgend so Reiter-Hannes, den ich überhaupt net gebrauche kann. Aber jo, ich würd sage, mir gucke einfach mol, was passiert, ne? So, dann gehn mer mol do hoch gucke. Also lunzele mer do um die Eck. Do owwe steht ja schon de Heinz, ne? So, dann gehn mer erscht mol in die anner Richtung, wie sich das so geheert aus dene Spiele. Erscht immer mol in die anner Richtung gehe. Ne, damit mer do vielleicht noch irgendwelche Items sieht. Zum Beispiel kann mer jetzt hier hochgehe. Warum auch immer. Un dann is do noch e Dier, ne? Aber kommt do Trepp? Ah, do kommt e Trepp. Ich wollt grad schon sage. Ah. Also Schlofkopp do, hä? Weil fascht uff de Kopp gesprunge, das hat er noch net emol gemerkt. Naja, vielleicht merkt er jetzt mei blutige Ströme, die ihm de Ricke kretze. Guck mol, do leie noch welche. Du, bleib du nur leie, du. Ach, guck mol, do is Leiter. Geh fort. Aha, aha, aha. Jo, ei, pass uff. Bist du tot? Er sieht schon so e bissel tot aus, ne? Tatsächlich. Un was geht mit dir ab? Bist du ach tot? Sin die alle grad tot? Ah jo, do hinne leit eener, ne? Das is ach wieder so typisch Spiel, ne? Alle gar sin se tot, außer eener, un der kommt do dann ins Kreiz gehupst. Do hab ich schon erscht mol s Rickrad durchgetrennt. So, tschüss. So, was gibst du mir? Der Dunkelschmiedestein der Stufe 8. Alla hopp, gar net so verkehrt. Ah, okay, das is do unne das Drachevieh. Okay, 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 okay. Jo, do hinne, mir ware jo irgendwann mol ach noch an so nem komische, uah, eklig, oder? Wenn der so eener uff emol in die Fresse ringuckt. Mir ware jo an irgend so einem Tunnel. Ach, Tunnel sag ich, Dummschwätzer. An nem Uffzug, der noch net freigeschaltet war. Vielleicht is der dann do hinne. Nee, nur Truh. Ah jo, do kommt der Bernhard. Alter, hau da bese rin, du, hä? Pass mol uff. Ah, ich Na ja, ich weiß jo net. Hat er das jetzt gesieh? Ich han ihm quasi, mer kann eigentlich schon sage, nix abgezoge, oder? Das kann mer schon sage. Un der hat mir zwee Schläg gebt un dann war Schicht rum, ne? Bernhard. Ja, ich weiß net, hat er Bernhard geheiße? Irgendwas mit B war's, Mensch. Mir müsse gleich nochmol genauer gucke. Gut, links, dene kann ich jo leie losse. Dene do nemme mer halt mit, ne? Schlofkopp. Warum schloft der jetzt eigentlich? Kann mir das ach mol eener erkläre? Ich mein, was ich ach net so ganz versteh, is, warum ich die beim Uffsteie net treffe kann. Also, als hätten se dann kee Hitbox. Ja, schon e bissel merkwürdig, oder net? Mir nemme mol das Ding do. Dann hole mir geschwind unser Rüncher, wenn de Invasor. So, kommt er jetzt? Oder kommt er jetzt nie wieder? Aha. Bernal. Was gibt das, wenn's fertig is? Alter. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ah jo, jetzt bleibt der do an dem dreckig Baam hänge, ey. Do krieg ich doch eener zu viel, oder net? Hätt doch do jetzt kenne grad mol hinne dran durchschlüpfe. Ach, Bernie. Was soll das dann? Muscht du jetzt so eener uff dicke mache? Ich hab awwer festgestellt, dass mei Katana doch was bewirkt. Wie groß schätzt ihr dann die Wahrscheinlichkeit in, dass ich dene stunne, wenn ich mei Magieschwertche nemme? Ja, interessant. Sollt mer besser net runnerfalle, das sieht mir schon relativ hoch aus. So im Große und Ganze. So, nemme mer unser Arzneimittelche. So. Bernal. Alter. Kolleg. Komm, invasier mich mo. Was jetzt? Jetzt? Ah, doch, ich wollt grad sage, jetzt will er nimmi, oder was? Tschüss. Guck mol, das hat doch eigentlich ganz gut funktioniert. Oh, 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 was hat denn der mir alles geliefert? Blasphemische Klaue. Aha. Verschlingerzepter. Okay. Helm der Bestienhelden. Rüstung der Bestienhelden. Stulpe. Beischutz. Ja, jetzt misst mer eigentlich gucke, was das so im Einzelne is. Ah jo, do sin se noch am Lewe, natürlich. Alter, wo kommst du dann jetzt her? Wissen, ne? Do denkt mer sich, oh ja, geil, hopp, dene Trottel han ich gemacht, jetzt kann ich endlich an mei Truh, geh ich rin, sin dort vier von dene Helde, die rumschlofe. Hauptsache, sie komme, wenn ich do bin. Also ihr kriegen jetzt glei de Arsch versohlt, das kann ich euch sagen. Bevor mer dene jetzt de Arsch versohle, gucke mer uns mol an, was das überhaupt is, was mer do kriegt han. Jo, do, pass uff, Bestiegedöns, hier, hä? Ja. Relativ schwer, hat awwer relativ gute Schadensresistenz, würd ich sagen. Rüstung, bla, bla, Bernal, bla, Helden und Fürsten, Bestien, bla. Aha. Okay. Scheint awwer jetzt kee besondere Buffs oder so zu han. Also, dass mer jetzt irgendwie sagen tät, weiß ich, besonders robust gege Bestie oder sowas, meen ich jetzt, ne? So. Das sin jo relativ viel. Un wenn do viel Bestie sin, dann nemme mir viel Auer. Un am beschte flächemäßiges Auer. Un weil ich jetzt, glaab ich, gar net so viel Luscht han, mich do mitte rin zu stelle, gucke mer do mol grad. Aha, aha, aha. Ja, awwer mir müsse schon relativ weit do rin, ne? So. Hätte mer das aa geklärt. Hat jo net so viel zu erzähle gehat. Un jetzt is es e Mimik. Das wär jetzt die Krönung gewes, ne? Talisman des alten Fürsten. So, was hat der alte Fürst so zu biete? Hier. Verlängert die Wirkungsdauer von Zaubereffekten. Das is natürlich das, was mir unbedingt brauche. Welche? Von nem Invasor beschützt, der jetzt mit zwee Schläg kaputt macht. von drei Bestie. Und dann denksch du dir, also, das muss ja eigentlich das geilste Talisman im ganze Spiel sin. Und dann kriegsch du eens, was du halt einfach überhaupt net gebrauche kannsch. Fertig. Is halt so. Ajo, natürlich. So. Gut. Dann wäre mer jetzt soweit. Und zwar müsse mer jetzt do owwe dem Ritter Hallo sage. Do hab ich natürlich unheimlich viel Luscht druff, bin ich ganz ehrlich. Wie mache mer das jetzt am beschte? Vorbeilaafe, ignoriere. Das is also die Waschlappe-Taktik, die mach ich eigentlich net. Ach, guck mol, do leie noch so e paar Items uffm Weg ruff. Ei, das macht sich natürlich immer gut, ne? Das Fritzche kann ich natürlich net hole. Warum kann der jetzt auch mit dem Pferd rumschlappe und ich net? Hat mir natürlich jetzt auch wieder keiner gesagt. Nee, was gibt denn das, wenn's fertig is? Behalt doch deine scheiß Feierrotz, du. Ah, jo. Ach, der kann sich aber ach nie entscheide. Springt er jetzt, springt er net? Jetzt hätt ich gern gesieh, wie viel Energie der noch hat. Also wie viel ich dem abgezoge han. Ob das jetzt irgendwie sich gelohnt hat. Ob ich e anneri Taktik brauch. Weeß ich jetzt natürlich ach net, ne? So fall ich ach noch runner, do geh ich jedwed in. So, pass uff. Jetzt nemme mer do unser Arzneimittelche. Jetzt komm her. Ja, weescht du, das sin dann so Trottel, hoscht du direkt vorm Bossgegner. Dann musch du der doch dann aach denke, was hat's eich ins Gehirn geschiss? Wart mo, ich muss grad mo e Fläschche nemme. Alter. Muss das denn? Ah jo, jetzt kommt er wieder mit seinem Feierrotz und Blitz hat er aach am Start. Ah shit, ich hab gedacht, der dut den irgendwie schieße. Und do wollt ich so druff warte mit dem Ausweiche. Alter, hab ich schon grad das Fläschche getrunken. Aber was will ich denn jetzt do mache? Weescht du, do hoscht du so Trottel und dann kommt direkt noch de Bosskampf. Do muss ich doch sage, dass die se nimmi all hon. Würd mich mol interessiere, ob ich den stunne kann, wenn ich hier mei Dinges hier nemme. Ich will hier nix sage, aber mei Tränefläschelche do unne, das Arzneimittelding, das hat sich schon gelohnt. Also, muss ich immer schää die Dings behalle, ne? Die Rüncher. Das is schon ganz gut eigentlich. Aber irgendwie stunne losst der sich do davon jetzt irgendwie net so richtig, ne? Nö, das scheint ihm relativ egal zu sinn. Ähnlich was ganz Nettes, dass mer do so e bissje Abstand halle kenne, ne? Alter. Das is, der braucht einfach so lang, bis er mol sei scheiß Schlabbertränkche genomme hat. Alter, kannst du net einfach mol trinke, e bissje schneller trinke? So e kleines bissje. Jetzt hot er das wieder gesieh. Weesche, der wart einfach, also als wisst der genau, wie viel Ausdauer ich hab. Und in dem Moment, wo die Ausdauer rum is, do schießt er. Und so lang wart er. Das is doch ach net normal, oder? Also ich find das net normal. Jetzt hammer bald alle Waffe durch, die mer hon, mit dem Ausprobiere. Wie so e Arschkäff do. Gibt's doch net so was. Ne, und das is dem dann halt ach komplett egal, ne? Das is dem komplett egal. Haschball. Ah jo. Jetzt schlagt er mer das Ding ins Kreiz. Nee, jetzt macht er noch mehr Feier. Alter, kannst du mir jetzt einfach mol mei Ruh losse? Was willst du mache, ey? Du hast überhaupt kee Chance, do irgendwie mol so e scheiß Trank zu nemme. Das gibt's doch net, so was. Wenn mer mit dem einfach piekse, also jetzt net de Spezialangriff mache, sondern einfach piekse, do hon mer ja eigentlich relativ gut Reichweite. Du mer emol, mache mer jetzt de Spezialangriff, das hat ewe eigentlich verhältnismäßig gut funktioniert. Das is schon einfach irgendwie scheiße, muss ich sagen. Ajo. Weil Welche, ich bin doch gesprungen. Also was soll ich denn jetzt noch mache als springe? Ah, das mit dem komische Speer, das is scheiße. Also ich tät den jetzt schon gern emol kaputt schwade. Jetzt guck, mir han hier noch e Waff am Start, die Level 10 hat. Kenne mer die aa mol noch ausprobiere? Do hon mer se all grad durch. Ach, das gibt's doch net. So, kenne mer den schon anvisiere? Ja. So, pass uff, Kolleg. Der. So. Ach, welche. Du hosch ach überhaupt kee Chance, du irgendwas. Du, jetzt schon wieder, ne? Sobald du do Fläschche nemmsch, dann kommt er an. Das is doch aa scheiße. Es dauert einfach alles viel zu lang. Mit dene Katanas is noch am beschte, glaub ich. Jo, awwer was will ich denn gege so Trottel ach mache, ey? Ach so, wart mol, ich muss jetzt wieder, zack. Wissen ihr, was mer aa mache kennt? Pass mol uff, mir hewe den mol, mache mer mol weg. Dann nemme mer dene, do hon mer jo Giftpfeilcher. Jetzt nemme mer das Ding do. So, und dann nemme mer hier den Boge. Alter. Sag mol, wie weit is denn der weg? Und wie weit kann der überhaupt schieße? Alter. Ausdauer hat er aa kee, ne? Also braucht er net. Guck mol, der hat mich gar net getroffe. Das war awwer gar net so dumm mit dem Vergifte, muss ich sage. Wie viel von dem Shit han mir noch? 21, das is natürlich aa nimmi die Welt, awwer nemme mer jetzt erscht das Ding. Dann dun mer den mol, so. So. Er is jetzt uff jede Fall schun emol hier angefixt. Es is einfach geil, ey. Alter, ich springe doch. Der wart awwer ach immer, bis ich anfange, das dumme Fläschelche zu nemme. Ich bin weggesprungen. Ach, fick dich doch, ey. Spring weg, spring weg. Alter. Deformierter Drachenhelm. Deformierte Drachenrüstung. Alles is deformiert. So hat er ach gekämpft. Jetzt geh ich mir zuerscht owwe das Ding hole. Ne, zuerscht guck ich mal an, was ich für Rüstung gekriegt han. So, hier das Ding, ne? Die is ach sackeschwer. Drachen stammt von bla nach dem Angriff des großen bla. Sie können den Ehrenbaum nur beschützen, indem sie selbst zum Drachen werden. Soll mir das jetzt irgendwie sagen, dass ich das irgendwie anziehe muss, um den Erdenbaum zu schütze, oder? So, jetzt hole mir uns das Ding do. So, und bevor mer da drin gehe, das is, was soll ich denn mache? Da hock ich mich jetzt erscht nochmal an das Feuer. Na, gucke mer mal, ob der nochmal kommt oder ob der wegbleibt. Mir wär's ganz recht, wenn er wegbleibe tät. So. Ah, so hammer's. So. Jetzt gehn mer wieder retour. Bin ich mal gespannt, ob der Held wieder do is. Uff de erschte Blick sieht's net so aus. Das is dann ja wieder mal ganz okay, dass er dann wenigstens ach wirklich wegbleibt. Das hätt ja ach kenne annerscht ausgehe. So. Geh mer do rin. Bim lim. Aha, do kann ma ach scheen runnerfalle. Einwandfrei. Wow. Ah, shit. Aha. Mitte im Kampf. Was, jetzt kotzt der do rum. Gibt der uff. Gib uff. Gib uff. Das will ich han. Das is gut. Become my blade once more. Nix. Aua. Das tut doch weh. Als er das Ring gesteckt hat, war das Schwert auch noch e bissel kleiner, oder? Ach, do kennt ich wirklich druff verzichte. Guck der das mol an. Gibt das, wenn's fertig is. Ja, nee, bleib schee do unne. Wie soll ich denn da owwe dich angreife? Ach, do hat er wieder de zeitverzögerte Angriff gemacht, ne? Was gibt denn das? Was war denn das jetzt? Ah jo. Ausdauerbalge hat er ja keiner, ne? Das wär jetzt lustig gewesen, ne? Wenn mei Mimik dene direkt einfach schon mol weggebolzt hätt. Während ich schon tot war, ich hätt die Seele kriet, also die Rune kriet und alles drum und dran. Das wär richtig geil gewesen. Do wär vielleicht Mohgs Speer wirklich gar net so schlecht, weil das müsst er eigentlich auch abkriege, wenn er in der Luft is. Es kommt hier so e bissel von owwe runner und so, ne? Mir probiere es mol aus. Und zwar. Also, was brauche mer? Das Ding brauche mer. So, dann gehn mer do rin. Nee. So. Hier, zack, Klingel. Schlabbertränkche. Wow. So, jetzt direkt mol wegrenne, du. Wo is er jetzt? Hat er sich wieder do hinne versteckelt? Ach, was is das dann wieder für e komischer Angriff gewes? Hat er jetzt wenigstens das fucking Schlabbertränkche genommen? Natürlich net. Was is das dann für e Hupser? Soll doch der anner mit dem scheiß Mohgs Speer do rumhantiere, dann nemm ich halt die Katana. Bin ich e klä bissel flexibler. Ich brauch einfach zu lang, bis ich dene Energie abzieh. So, jetzt nochmol Konzentration. Also erscht die Arznei. Dann gehn mer do durch. So. Dann Mimik hole. Alter, loss mer doch mo mei Ruh jetzt. Herrgott Dunnerwetter noch mo. Der zieht ganz schön viel ab, den ich do hab, ne? Mer kennt natürlich ach so Ding mo ausprobiere, weescht, wenn er so e bissel Scharlachfäule an de Arsch kriegt. Oh, das Schild brauch ich jetzt eh net. Kenne mer das? So, pass uff, so rüste mer das aus. Vielleicht macht der anner dann ach Scharlachfäule. Na, wahrscheinlich net, is er wahrscheinlich zu bleed vor. Dann mache mer das lieber so. So, also, pass uff. Fläschelche. Da drin gehe. Alter, mach. Ach, ey, warum kommt der jetzt uff emol so angehupst, als gäb's kee Moje meh? Das gibt's doch net, so was. Ewe is er doch ach hinne rumgeschlof, bis ich emol do war. Weil ich kann die Mimik ja jetzt ach net vor der Dier. Die kommt ja wahrscheinlich net durch die Dier durch. Uch. Stark. Richtig stolz uff dich. Ja, und jetzt? War die jetzt do unne am Ort der Gnade oder was? Weesche, ach scheen hinner ääne, weesche, komm ich so ruff, ne? Dass du net siehsch. Kennt ich echt zu viel kriege, ne? Also. Gut, ihr Leit. Wie mache mer das jetzt am beschte? Ich muss die Mimik, denk ich, schon direkt am Anfang uff de Stell beschwöre, weil so. Weescht, der losst ääne dann ach net do durch. Ich muss natürlich fairerweise sage, ich hab ach so e bissel Schiss, dort uff die Eck zu gehe, weil er mich dann runnerstuppt, ne? Is halt ach scheiße. Wie han ich denn das die erschte zwee Mol gemacht? Do han ich en jo in die zwett Phase relativ flott rinkriet. Schwierig. Ach, ich versteh das net. Was soll das dann? Jedes Mol dut er mer do von hinne een mitgewwe. Für was hon ich denn dich? Ach, guck mol, der macht das doch ach. Das is jo scheen. Das is doch wirklich jetzt interessant zu wisse, dass der das ach macht. Is natürlich dumm, dass er das jetzt mit Eis macht, sondern geil wär's gewese, wenn er das mit Scharlachfäule macht, weil er dann schön vielleicht quasi Fäule am Arsch hätt und dann so langsam aber sicher abnippelt. Aber mer kann natürlich ach net zu viel verlange. Das is ja nur mehr oder minder intelligente KI. Guck mol, was is das do für Schatte? Wie nett das do? Is das der Trottel do? Alter. Was is denn das für e Schlag? Am beschte würd ich die Mimik allee kämpfe losse. Weil die hat mehr Energie als ich. Oder sieh ich das falsch? Ich hab halt net die Zeit, die Mimik zu beschwöre und dann noch e Schlabbertränkche zu trinke. Dun ich halt abnibbele davor. Oder deno, je nachdem, wie mer's sieht. Währenddessen wahrscheinlich. Oh, sieht aus wie so e Pferd, oder? Also dickes Pferd. Aber irgendwie. Wow. Renn, renn. Renn, mei Bübche, renn. So, hosche dein Dunscht. Kann ich das nochmol mache? Der is hier noch net vergiftet. Was war denn das jetzt wieder? Ah, jetzt wär er vergiftet, ne? Das wär natürlich jetzt geil Geschicht gewes. Wann hat denn der mir da so viel Energie abgezogen? Also jetzt mol ernsthaft. Was ein Hampelmann, ey. Kann ja net mol mit seine vier Buchstabe ruhig bleibe. Ich hasse das so, weesche, die, wo do so rumzittere, als gäb's kee Moje meh, zu viel Red Bull getrunk. Do ware schon so zwee, ne? Der eine komische Fuchs, das war aa so Nervesee. Der, jetzt hätt er mich do runnergestuppt. Was soll das dann? Warum dut der dann manchmol so angeflitzt komme, als gäb's kee Moje meh, und annere Mol, do trinkt er sich erscht noch seine Kaffee leer, sagt, ach guck mol, do hinne is e Besuch komm, do gehn mer mol gucke. Ich han jetzt noch net so irgendwie de Durchblick, was ich gege den am beschte mache kennt. Ich mein, wenn mer noch net mol in der Lage is, quasi, überhaupt mol irgendwie, ey, das war vorbei. Das mischt Gesisser. Stopp, stopp, stopp. Nee. Ach du Trottel. Das wollt ich doch gar net. Wow, der schmeißt mit Steen. Ich glaab, der hat's nimmi all. Ach, der hat das wieder irgendwie verzögert. Und er is wieder gsi jetzt. Jetzt is wieder den Stess. Ach. Komm, du noch e bissje überlewe. Noch e klei bissje überlewe, bitte. Wo is er denn jetzt? Noch emol, noch emol, noch emol. Nee, noch eemol. Noch eemol. Noch eemol wär's gewes. Noch eemol. Von dene han ich noch zwee. Jetzt misst mer halt wisse, wie viel Rune der gibt, ne? Solle mer das mol ausrüste? Awwer wahrscheinlich komme mer dann aus Versehen druff. So, also, eens. Ich han uff Springe gedrickt, verdammt die Scheiße. Ja, ich bin zu weit weg. Wo is er dann jetzt? Ach. Das kennt mei Kolleg jo grad allee mache, das bissje. Ach, jo, gut. So. Wo is er? Wo is er? Ah, jetzt hat er wieder gewart, bis ich mei Schlabbertränkche genomm han, du. Stopp mo. Alter, wie hat er denn jetzt mich getroff? Hallo? Was war denn das jetzt? Ich bin einfach hin und her geriss, ob ich de Mohgs Speer nemme oder das do Ding. Das Problem is, dieses Scharlachfäule-Ding, das is ja gut und scheen. Aber das bringt uns halt eigentlich nix, weil wenn der diese Cutscene hat, diese Zwischensequenz, und dann scheint das wieder weg zu sinn. Das heißt, da müsst ich noch zwee Mol demit treffe, dass er's vielleicht wieder kriegt. Aber da der ja nie stillhält, der Knilch. Ach komm, auf der annere Seit. Es schadet ja nix. Mir packe es einfach doch nochmal ins Inventar rin. Genau das is es, warum ich dort auf der Eck net vorbeilaafe will. Das is aber ach e saudummi Eck do, dass du do rinkommsch und dann direkt links und rechts überall runnerfalle kannsch. Und warum gibt's dort jetzt eigentlich kee Marikas Pfahl? Also, das hab ich jetzt noch immer net so ganz verstanne, wann's do Marikas Pfahl gibt und wann net. Das is ach so willkürlich, ne? So, jetzt kommt er langsam an, ne? Warum auch immer. Ach jo, jetzt kommt die scheiß fucking Cutscene, wo ich e Schlabbertränkche brauch. Am liebschte tät ich mich do hinner der Ach, das is einfach Scheißdreck, komm. Nix gibt's. Do hinne is de Kolleg, mit dem kann ich mich auseinandersetze. Hörscht du bald uff? Ach, hopp, ey. Das is doch net normal. Du willscht grad weghupse un dann steiht er uff un du bischt dot. Warum bischt jetzt dot? Weil der uffsteiht. Ja, wenn ich uffsteih, dut aa keener sterbe. Krieg ich en halt ach net irgendwie gestunt, ne? Das war jo bei dem anner Kolleg, bei Mohg, der is jo dann irgendwann, mään ich mo, so bissje gestaggert wor. Renn doch mo. Alter, behalt dei Stää bei dir. Ich schmeiß doch aa net mit Steen, das dut doch weh. Weesche, dass der ach mitte in der Sequenz dann, also der kennt doch jetzt wenigstens mo warte, bis ich, wie soll ich denn sage, bis ich mo so weit bin. Ah, jetzt hab ich e Problem. So, jetzt. Is der jetzt? Der is jetzt awwer net mit Scharlachfäule, ne? Der kriegt nix abgezoge. Das heißt, das kann ich schun mo glei losse, ne? Das bringt nix. Bei dem annere hat's nur zwee Mo, hat er de Shit an der Hacke gehat. Un do war jetzt drei Mo, ah, ne, ach zwee Mo, do war jetzt nix. Das heißt, das uscherische Ding, das kann ich grad weglosse. Gut, jetzt. Alter. Mach mol locker jetzt, hopp. Do driwwe, de Kolleg, du kannsch dich jetzt, mit dem kannsch e bissje spiele gehe. Awwer mir dusch jetzt mei Ruh losse. Gut. Ach, du siehsch ne ach net, wenn er do owwe irgendwo rumhupst. Wie soll ich denn do ausweiche? wenn mer net immer die 50.000 Meter bis dort annegehe mischt. Do hätt mer doch jetzt einfach Marikas Pfahl do owwe an den Ingang mache kenne. Also, jetzt mol ganz ernsthaft, ja, Serious Talk. Du hascht doch jetzt eigentlich, also, wenn du jetzt von dort unne anfängst, beim Ort der Gnade, und muscht dort hochlaafe, das is jo Gameplay-technisch, das bringt dir jo nix. Das macht's net schwerer, das macht's net leichter, das is einfach nur nervig. Do kennt ich das doch einfach dann weglosse, setze do Marikas Pfahl hin, dass du direkt zum nächschte Boss kannst. Meines Erachtens. So. Ah, ja, is klar. Der beamt sich von do driwwe do her in Lichtgeschwindigkeit, is gar kee Thema. Un do verzähle se mer, die Malenia wär so schwer gewes. Die Malenia war Waschlappe gege den. Wär de schwerste Boss gewesen. Im zwotte Versuch han ich se kaputt gehat oder im dritte. Was soll ich denn do sahn? Wenn die Malenia schwer war, was is denn der dann? Kannsch du jetzt einfach mol des Ding do wechsle? Danke. Nee. Hätt er dann jetzt net warte kenne, bis ich noch einfach die zwee Schlabbertränkcher getrunk hab? Ah jo, des. Han er's wieder gesieh jetzt. So, zack, tschüss. Was bin ich? Von was bin ich denn jetzt gestorb? Dann halt net. Ja, un jetzt han ich noch net emol die Rune von dem kriet, oder was? Oder es zählt noch net emol als tot, oder? Ey, wollen der mich jetzt, also es is doch jetzt wirklich die Leit verarscht, das do. Do krieg ich doch eener zu viel, oder net? Du hoscht einfach, du hoscht kee Chance auszuweiche, es geht net. Wenn du bei dem erschte Schlag ausweiche duscht, kriegt er dich mit dem zwotte. Wenn er dich mit dem zwotte gewischt hat, dann dät er noch de dritte hinnerherziehe, dann hat er dich wieder. Du hoscht null Chance, ey. Null. Geht mer echt uff de Sack, das do. Un dann hoscht ne gepackt un dann duscht irgendwie sterbe, weil du dich an dem seiner Asche verschlucke duscht. Is der nah genug? Na, der is net. Is er? Ach, do drüwwe is er. Ah jo, durch die Säul, durch was da noch. Es is zu weit weg, awwer ansonschte bin ich zu nah un dann sterb ich. So. Gut. Endlich, endlich. Aha. Und jetzt? Rune of death is unbound. Oh, das war schlecht. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Farewell it is then. You'll be Elden Lord yet. Hab ich jo gesagt. Hätt ma ach einfacher hon kenne. So. Das Ding lehn ma mol nochmol ab. Hocke ma uns do mol hin. Also anmache, hinhocke und so weiter und so fort. Net unbedingt in der Reihenfolge, aber Stufenaufstieg. Ernsthaft? Dann reise mir jetzt mo in die... Stopp. Mir han den Ort der Gnade jo aktiviert, ne? Also do könne mir jetzt schon anne. Ne? Das Ding kann aa weg. Alles is en gleiche Knippsch, du. Hier, zack, so, ne? Genau. Also, do komme mer ja dann schon gleich wieder hin. Do gehn mer also erscht mol do her. Gucke, dass mer noch die 30.000 Rüncher krieche. Aber jetzt ach immer duschterer, ne? Was hast du so verzählt? Is do was Neies dabei gekomme? You're here for some Ja, gut, nee. Hier. Guck, wie se mer noguckt, als würd se was mer wolle, ne? Guten Tag. Ah ja, das hatt ich so gedacht. Pass uff. Und zwar brauche mir noch 30.000. Ach, das reicht doch wieder net. Ja, mir kloppe jetzt einfach mal alles raus, was geht. Ja, obwohl, doch, doch, wart mal, das kennt schon reiche. Ah, stopp, wart, was hat denn der über mich zu verzähle? Could you tell me what happened? Nee. Why is the Round Table burning? Dumm geloff. Lange Geschicht. In ruins? Erzähl ich dir irgendwann annerscht emol. Gut. Einmal leveln, bitte. Dann geht's. Ah, stopp. Wo is denn die Finger-Lady? Is die tot? Sieht fascht so aus, ne? So, hier, was krieg ich denn von dem? Schweres Stoßschwert. Mhm. Stößt den goldenen Odem des Drachenfürsten Placidusax aus. Okay. Was krieg ich do? Riesenschwert Standard. Glaube D. Ein Wirbelwind mit schwarzer Klinge stößt eine Lichtwelle aus. Mhm. Ah, ja, ja, ich weiß ja net. Wahrscheinlich wär's halt am sinnvollste, wenn mer die ganze Dinger sich do hole tut, ne? Bevor mer ins New Game Plus geht. Schätz ich mo. Do muss ich dann aber noch e Haufe Rune farme, bis du dann wirklich mo alles leiste kannst, ne? Gut, egal. Und ich glaub, mir han auch überhaupt net genug von dene, wo müsse mer hin? Ah, hier. Von dene Mausoleums, Mausolee, wie auch immer, dass mir do wirklich alle Echos dupliziere könnte, um wirklich alles, was dort angebote is, zu kaafe. Was hoscht du dann zu verzähle? Mhm. Ah, brenne dut er. Weiß net. Jetzt fängt das dappisch Geknister do wieder an. Wie hatt ich denn das? Ich hatt das hier mo irgendwie. Ja, es hat jo kee Wert. Da müsse mer kurz rausgehe und wieder ringehe, ne? Hoffe mer mo, dass es dann glei weg is. Is es natürlich net. Und ich hab noch immer net rausgefunden, wo es herkommt. Ich hab nur rausgefunden, dass annere das Problem ach han. Und aus meiner Sicht han die net wirklich Lösung dafür gefunden. Also die einzig Lösung, die ich hab, is aus dem Spiel rausgehen, wieder ringehe. Was ich ach net versteh is, also normalerweise hab ich so 0,1 Prozent ausgelassene Frames und heut sind's schon 2,2 Prozent. Das find ich e bissje viel. So. Auf geht, die Maus is schon mol do. Das is ach schon mol schneller gang, find ich. So, weiter geht's. Ich han jetzt natürlich wieder kee Plan, wo ich do hin muss, ne? Möglicherweise do runner. Uff der annere Seit, wenn ich jetzt do runner geh, will ich gar net wisse, was ich do owwe alles net krien quasi, ne? Goldene Sonneblume. Dut doch irgendeiner rumlaafe, oder? Kenne mer do bei dem Drache einfach mol so nuff? Aha. Okay. Wie hoch geht das ruff? Geht. Irgendeiner knarzt doch do rum. Do unne der. Der erscheint mir awwer e bissje groß, muss ich sage. Items sin jetzt hier net so am Start, oder? Okay. Ja gut, ich brauch eich net. Lebscht du noch? Wollt grad sage. Wär ja noch schäner gewes. Ja, kee Ahnung, kann ich jetzt so die ganz Welt noch emol in der Aschewelt durchlaafe, oder wie is das? Ach, ihr Leit. Ich weeß net. Also, do muss ich doch irgendwie dann emol e bissje Leitplanke gewwe. Dass ich so grob weeß, wo ich anne muss, was zu mache gibt, was net. Okay, das do war jetzt jo weniger interessant. Do vorne war noch e Trepp, ne? Ja, ich weeß jo aa net. Schon halt einfach, was denn das? Nix. Ich han halt einfach Schiss, dass ich irgendwie was übersiehe. Ach, du, der mich jetzt doch treffe. Nee! Wart. Glei geht's weiter. So, jetzt kann ich nochmol. Zu weit weg, natürlich. Wer's glaubt, werd selig. Komm doch mol e bissel näher, so erwisch ich dich doch net. Jetzt hot der Schiss kriegt, oder was? Ja. Komm her. Kolleg. Was wartsch dann? So spielt die Musik. Ruhscht du dich jetzt aus, oder was? Oh, okay. Oh, Luftloch, hä? Genau, komm doch her. Do kriegsch Goodies. Leckerlis kriegsch du. Ach komm, dene eene Schlag, dene werre mer ach so noch irgendwie hinkriege. So. Tschüss. Okay. Das hat sich gelohnt. Sehr schön, den wollt ich han. Just saying. Was do? Sackgass. Naturellement. Ja, pff. Ah, do wär der anner Uffgang gewes. Okay. Komm mer hier rin? Nein. Gehn mer jetzt nochmol in die anner Richtung vielleicht? Einfach gucke. Vielleicht kann mer ach hier den Drache noch mol so. Ich wart noch druff, dass der quasi zum Lebe erwacht, ne? Wenn mer hier jetzt nochmol so nuffgehe irgendwie vielleicht. Das is nix, jo, ne? Do is ach nichts. Schad. Schade. Ah, so, do is ach jetzt vorerscht mol net viel. Jo, es is halt, weescht, du muscht halt einfach alles ablaafe, weil du sonscht ewe unner Umstänn was iwwersiehsch. Is halt irgendwie, ich weeß net. Der ee Seit is natürlich ganz scheen, weil dann duscht du viel siehe, weil kennt iwwerall was sin, gehsch halt ach iwwerall mol hin. Awwer so insgesamt weeß ich net. Ich find, also mer wird doch schon ab und zu belohnt, awwer irgendwie ach net so richtig oft, oder? Weeß net. Jetzt eigentlich mischt er halt jetzt nochmol in die Richtung laafe. Weil vorm Haus quasi, do hab ich jo noch net alles gesieh jetzt, ne? Is das zu hoch, is das net zu hoch? Ich weeß es halt net, ne? Was is denn mit dem Fritzje? Fritzje, komm. Hoch. Jetzt sin mer quasi uff der anner Seit von der Mauer. Mhm. Ja. Do gibt's jetzt erscht emol net viel zu hole. Awwer jetzt zum Beispiel do, do kann ich jo aach hoch, ne? Ey, wenn's do wenigstens irgendwie zumache däte, dass do was runnergebroche is, dass do net hoch kannsch. Awwer jetzt kannsch du quasi iwwerall langlaafe. Un kä Ahnung, ne? Wohin muss ich jetzt? Un wenn ich dort jetzt net quasi hingeh, wie viel loss ich dann links un rechts lieje, ne? Weeß ich halt net. Gude? Ah, I knew you'd come. Jo. To stand before the Ach, was denn das? To become Elden Lord. What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Mache mer halblang. Queen Marika has high hopes for us, that we continue to struggle unto eternity. Was hab ich denn do für e komisches Brandmal uffm Ricke? Aha. Ja, un was is jetzt mit meim Kolleg? Kommt der jetzt net, oder was? Doch. Ja, jetzt kommt er, ey. Wo der anner um die Eck kommt. Un hammer do Marikas Falle, derfe mer jetzt de ganze Shitweg widder vun neiem gehe. Aha. Immerhin. Naja, so viel Rune hatt ich net, ne? Ah. Sag mol, du doch dei scheiß Tattoo do mol weglosse, ey. Ich brauch das net. Wow. You fought well until now. Arschkeft, ey. Ich loss meine Kollege allee kämpfe, der packt den doch allee, oder net? Gut, ich hatt natürlich jetzt aach nicht dran gedacht, dass ich, pass uff, das nemme mer als erscht, dann gehn mer do derch. Dann tun mer das Gleckche bimmele. Dann nemme mer hier hinter de Säule zuerscht mol so, dann tun mer noch Schlabbertränkche. So, jetzt gehst du mol vor. Auf geht's. Ja, du musst jetzt mir net nomache. Tschüss. A tarnished cannot become a lord. Wir werden sehen. Not even you. Wir werden sehen. Cannot kill a god. Ah, jetzt wart doch mol ab. Dass der do jetzt also so Aktion draus mache muss. Der kann jo jetzt mol warte, was passiert. Ich soll ruhig mol gucke, was do heit noch alles abgeht. Wie viel Rüncher hat denn der gebb? Hat sich das gelohnt? Oder war das eher so Zwischenmahlzeit? Ja, es werd halt wohl eher net reiche für hier, für Level oder so, ne? Och, Fritzche, du dusch mich ganz schön im Stich losse, weescht das? Zack. Aha. Also ich weeß jetzt net, also jetzt mo ernsthaft. Gibt's do jetzt eigentlich alle Orte der Gnade, kann ich jetzt hier ne ganze fucking Level ablaafe, wie er aach davor war? Also wirklich komplett, oder? Halt nur ohne Gegner in langweilig. Ich mein, wenn ich jetzt wüsst, ob do irgendwas is oder net, dann würd ich's halt losse oder ach net. Aber so, das Spiel sagt der jo ach nix. Okay, also hier is alles wieder easy peasy, normal. Geh ma halt nochmal zurück. Was weiß ich. Jetzt war mer durch links. Müsse mer do noch nur rechts? Also in die Richtung von eich aus. So. Ah, genau, do war die ganze Flötemeister, die ich verdruspelt han. Genau, do hinne war das Feiermonster. Genau, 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 so war das. So, do die Türe, die sin jetzt wenigstens mo zu. Das is doch schon mo geil. Das heißt, do geht's schon mo net weiter. Stark. So, wie sieht's do aus? Aha. Das is e Baum. Sieht aus wie Baum. Ja, ich weiß ja net. Laafsch du halt rum, fer nix un widder nix, awwer weescht, wenn's halt net machsch. Un dann dusch halt widder irgendwas iwwersehe, ne? Un wolle mir das? Natürlich net. Ja, is halt net, do unne durch die Stadt, do misst ma eigentlich aa mol so e bissel durchlaafe noch. Vielleicht kenne ma aa einfach von do owwe so kurz de Blick schweife losse. Ja, genau, in den Brunne, do müsse ma ja aa noch rin. So, mach ich mol so e Ding hin. Zum Beispiel hier das Teil, ne? Das hätt ich jetzt dann widder net gesieh. Gefleckte goldene Sonnenblume. Ich mein, jetzt halt jetzt die Frage, brauchst du das unbedingt? Awwer ich weiß net, ich will halt dann schon wisse irgendwie, ne? Un so. Wie war 'n das? Mir sin do runner, ne? Dann sin mer de Drache ruf. Dann sin mer de Drache ruf. Un dann sin mer in die ee Richtung un in der anner Richtung war noch die groß Trepp. Stell der mol vor, der do Drache tut ufwache, ey. Alter, dann nemm ich awwer Urlaub. War das do hinne am End, ne? Oder doch net? Doch, do hinne, de Berg, ne? Genau, de Berg war's. Kee Ahnung. Ja, ich weiß net. Also ich find, do hätt ma dann ruhig noch öfters mol so irgendwie so ingestürzt die Wand, Aschberg, irgendwas, dass du halt von dem Spiel schön dorthin geleitet wersch, wo du hin sollsch. Nix. Hot der e Item, hot der keens, mer sieht's halt net genau, ne? Lebt die? Tatsächlich. Ich hab awwer ach kee Bock mitzumache bei der Geschicht, ne? Gut, ich brauch die Rune, dass mer irgendwie mol noch mol uflevele kenne. Von dene kennte noch so paar rumhupse. Die Opfer do. Itemtechnisch sieht das do auch mau aus. Ja, natürlich. Jetzt muss ich halt wieder den ganze Weg zurück, muss ich uff der anner Seit nochmol hoch. Jo, wahrscheinlich gibt's do jetzt nix Großartiges insgesamt mehr. Es is jetzt wahrscheinlich, hat sich die Sach jo erledigt, awwer ich muss halt trotzdem gucke. Stell dir mol vor, du kriegst do de Talisman des Todes plus 2. Wo dann mit ääm Schlag 5000 Schade machsch. Ja, un dann findsch en net, weil du dachsch, och, jo, do werd schon nix sin. Das is halt scheiße dann, ne? So. Gut, do war jetzt nix. Dann gehn mer ins Refugium. Dann gehn mer dort weiter, do werd dann schon irgendwann de Kolleg komme. Eher net. Balkon gehn mer mol, dät ich sage. Ah, ja, ja, ne, do kann ich jetzt halt aa wieder iwwerall rumhupse. Un du musch's jo ach mache. Weil ich warte noch immer uf de Talisman des Todes plus 2. Sonderedition. Heit gibt's plus 3. Pro Schlag 7000 Schade. Ach, guck mol, do hockt noch so e Held. Ja, was machst du do? Lungerst du rum? Ja, es is, war's das. Schwätz. Jo, du führst wieder do. Aha. Na ja, na ja, mir warte mol ab. Wenn ich mit dem fertig bin, hat der vielleicht gar kee Luscht mehr. So. Jetzt gehn mer die Wurzel do ruf. Ah jo. Konzentration, bitte. Konzentration. Gut. So, gehn mer do naus. Is do eener dot? Nee. Wahrscheinlich. Ah, wart mol, wenn do owwe noch so Ort der Gnade is, dann tät ich sage, dun mer zuerscht mol dene uns hole. Tada. Was hämmer do? Heilung des Erdenbaums. Na gut, dann mach ich mol Heile, Erdebaum. Wenn mer jetzt noch e Heilung des Erdenbaums aktiviere und dann wird der Erdenbaum, der brennt jo aktuell, der wird dann wieder ganz, oder wie is das? Oder net? Wär doch schön. Okay, gehn mer mol do vorne uff die Eck gucke. Nur um uff Nummer sicher zu gehn. Und dann gehn mer do vorne ins Fenster rin. So. Und do gibt's e Haufe nix. So, war hier irgendwo ach zu erwarte. Dim, di, dim, di, dim, di, dim, di, dum. Nix. Nix. Nix, nix, nix. Dann gehn mer noch emol runner. Ob do net vielleicht doch noch irgendwo so e Weg war. Un falls nein, was jo schon aach, kenne mer do hochkomme? Ei, schon, kee Plan, ey. Glaab schon. So sin mer wahrscheinlich hochkomme. Dann ware mer jetzt do hinne uffm Balkon. Do links, rechts, das is alles, aha. Ja. Schad. Gut, do is aach nix. Dann war do vorne links, rechts noch irgendwas? So, links, nein. Rechts. Ach, rechts war dann der Baum, wo mir im eigentliche Spiel dann irgendwann mol hochgeflitzt kame. Un dene kenne mir jetzt vermutlich net mehr runner, zumindestens net ganz. Genau, ja, do is nix, ne? Ja gut, dann war das das hier, Schlafgemach der Königin, wo mer ewe ware? Ja. Is das Schlafgemach? So, do müsst das es Bett sin. Das wär awwer e bissel unbequem für e Bett, oder? Do is doch Steen mit nem Lage drüber. Alter, do kriegt ihr jo ganz schön Verspannunge. Ah ja, do owwe kommt de nächste Held. Du mol aach verdruspele. Hat's nämlich aach verdient. Kenne mer do schon mol rinlunsele, was das so für eener is? Aha, aha, aha. Ja, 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 ja. Schick, schick. Shit. Aha. It's been a long while, Morgott. Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Is das net so warm, so nah am Feier? Alas, I am returned. Jetzt soll ich Angscht krieche, hä? To be granted audience once more. Oh, jo, komm, bleib fort. Was denn jetzt? Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord. Ah, du willst jo net de Erschte sin, eigentlich will ich jo de Letzte sin, oder? Wart. Laaft der mir jetzt hinnerher? Mach dich jetzt mol locker. Bisch du wie so e Hund, ey. Wo em Herrscher immer hinnerher laaft. Jawohl, instant tot. Stark, oder? Emol klie geloss die Erd, schon bisch tot. Was hat dann jetzt eigentlich, also, was hat dann jetzt eigentlich e Löwe, weil der hat jo irgendwie so Löwe hinter sich beschwor gehat, mit, was war dann das? Glühendem Bode zu tun? Nix. Ja, wenigstens müsse mer jetzt die Zwischensequenz net nochmol ertrage. Wenigstens losst er die ganze Sach e bissel gemächlicher angehe. So, fass. Komm, Bello, fass. Hallo, hopp. Auf geht's. Uff was wartscht du dann? Do hinne is er. Ach, Kerl. Endlich, es geht doch. Jawohl. Direkt mol die Schläh abgeholt. Nix gebt's. Jawohl, schää vun zwee Seite. Aha. Han ich jetzt was abgezoge kriegt oder net? Un jetzt? Kommt jetzt Löwe hinne dran raus un jetzt tut er wieder iwwerall rumhupse. Ach, als hätt ich's geahnt. Thou didst me good service, Serosh. Ih. Gibt denn das, wenn's fertig is? Muss das sinn? Schon e bissel eklig. Un jetzt? I've given thee courtesy enough. Schon wieder. Alter, bluster dich mol net so uff. Guter Hulk. Mund geöffnet. Now I fight as Hoarah Loux. Mhm. Muss ich den kenne? Aha. Hat so was von Street Fighter, ne? Zu weit weg. Alter, hörscht mal uff. Das tut doch weh, meim Kolleg. Jetzt halt mal Geduld, N. Jetzt halt mal Geduld, N. Jetzt kämpf ich als Hoarah Loux. Krieger. Tot. Nun ja. Muss mer dazu jetzt noch was sage? Wahrscheinlich net. So, wo sin mer? Hier, alles gut. Dann gehn mer jetzt nochmal die Tafel runter. Un dann du mir zuallererscht. Dum, di, dum, di, dum. Wart mal, do steht die. Geht's dann hier rin? Ja. Du mir zuallererscht. Ah, ne, mir mache zuallererscht e Level, dann gucke mer, was noch fehlt. Un das misst mer eigentlich abgedeckt krieche. Oh, aa nix mehr. Okay. War noch 95 übrig, hallo? So, wo is jetzt die Fingertussi? Nein. So, der misst jetzt eigentlich aach hier, der Hoarah Loux. Axt, okay. Die Affinitäten und Talente. Kriegt mer doch aach erzählt, was für welche. Erschütternder Schlag. Auf den Boden, um die Erde zu erschüttern, eine Schockwelle zu entfesseln. Mit einer weiteren Eingabe schlagt ihr erneut auf den Boden. Aha, okay. Ja, gut. Ja, ja, gut. Ja, schau mol. Ja gut, dann geht's weiter. Jetzt misst eigentlich ach demnächst mol de Endboss falle, oder? Ich han jo gesagt. Warum will ich jetzt de erste Fürst sin? Besser is jo de Letschte sin, oder? So. Kommt hier jetzt de finale Endboss? Ich weiß es net. Awwer mir nemme mol vorsichtshalber noch so Krähefuß. Da kommt widder so uschärig Zwischesequenz, ne? Mir gehn mol so rin, ohne. Uh, das war hell. Boah, do will ich ach net runnerfalle, ey. Is das jetzt de finale Boss? Oder is das noch Zwischestuf? Sieht aus wie e Fraa, ne? Irgendwie die Zeit still gestann, hä? Pause gedrickt. Ei, jo. Do sin mer dabei. Das is prima. Un mache noch een mitgeb, ne? Ja, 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 is mir schon klar, is mir schon klar. Is mir schon klar, natürlich. Wow. Ey, erscht mol uff. Nix. Alter, das tut doch weh. Tot. Das is schon. Also, ich sag jetzt mol so rein gefühlt, tät ich sage, sin mer do vielleicht mit de Katanas doch e bissel besser am Start. Weil mir derfe uns hier net erwische losse, ne? Also wenn mer uns erwische losse, dann is halt zappeduschter. Wie der, du, der helle. Ah, kann ich das aa schon überspringe? Stark. Nein! Stopp, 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 stopp. Wo is er, wo is er, wo is er? Kolleg. Alter. Der hat jo bestimmt aa noch e zwotti Phas, ne? Was is dann do? Warum zieh ich denn dem nix ab? Schad. Den hätt ich noch gebrauche kenne. Ach, schon grad uff Springe gedrickt. Ah, das is, muss ma halt schon sage, wenn de Kolleg weg is, dann is halt schon schwer, ne? Aber warum hab ich denn dem ewe nix abgezoge? Also, als er diese eine komische Glühattacke do gemacht hat. Is er hier uff meine Kolleg druffgang? Un eigentlich tät ich sage, ich han jo schon getroff, schon jo quasi direkt hinner dem gestanne, aber ich hab dem nix abgezoge. Das find ich e bissje merkwürdig. Wow. Genau. Ah jo, alles druff uff de. Genau. Am beschte von zwee Seite. Alter, ich bin weggesprungen. Nein, ich han hier schon uff Trinke gedrickt. Ach, ich han doch uff Trinke gedrickt. Du siehst halt net so genau, wen er jetzt angreift, ne? Greift er den annere an oder mich? Is halt schon irgendwie bissje, find ich, so, ich weiß aa net, irgendwie. Ich glaub, ich weiß net. Also es is halt, ich find, also für mich is das immer schwierig, ne? Uff der eine Seit fühl ich mich mit de Katanas wohler, weil der Angriff an sich net so lang dauert un ich den schneller abbreche kann. Uff der annere Seit muss ich halt aa fairerweise sage, is das hier. Ach shit. Han ich net uffgepasst. Uff der annere Seit muss ich aber halt aa sage, is das, tut der Mohgs Speer halt deutlich mehr abziehe, ne? Ach hopp, ey, ich bin doch weggesprungen. Ich mein, ich kann jetzt net mehr wie wegspringe. Ich weiß net, ich glaub schon, dass das de letschte Gegner is, oder? Ich mein, der kann hier jetzt danach net so leicht sin. Der muss dann schon Herausforderung sin. Uff der annere Seit muss ich sage, schon bei dem eigentlich so e bissel besser Gefühl wie bei dem war das de Malekith do, der, wo do so in de Luft rumgewirbelt is und so. Wow. Ja, was is denn, Kolleg? Komm doch mol do her jetzt. Genau. Wow. Nein! Was war das dann für e Scheißangriff von dem? Hätt ich jetzt noch net noch e einziges Mol wegspringe kenne. Nein, noch e Schlag wär's gewes, do war ich gierig, war. Ich hab gedacht, hopp, den ene Schlag krieg ich noch. Aber mit diesem Bodestampfer han ich net damit gerechnet. Ich han alleweil echt gedacht, jetzt komm noch e Schlag, dann hosch ne. Ach, scheiße. Das war knapp, ihr Leit. Das war wirklich knapp. Den hammer ja schon eigentlich. Der is schon so gut wie tot. Ah jo. Jetzt greift er mich an. Du siehsch einfach net, greift er mich an oder greift er de Kolleg an. Weesche, wenn ich gewusst hätt, dass er mich angreift, hätt ich jetzt net versucht, Schlabbertränkche zu trinke, do wär ich weggehupst. Ich weiß net, das find ich halt dann schon irgendwie einfach, weiß aa net, gameplay-technisch find ich das halt e bissel bleed. Also, dass du quasi null Feedback hast, wie sieht er jetzt dich an, wie sieht er deine Kollege an und so weiter und so fort, ne? Gut. Aha. Warum e One-Hit? Ich versteh das net. Jo, mach ne noch tot, jawohl. Ja, is er noch tot gewes, alleweil. Ja, is zu spät gewes. Scheiße. Aber er is gestorb. Ach wenn's net gezählt hat, er is gestorb. Goldenes Licht berühren. Das is eher weiß, ne? Oder? Jetzt is eher weiß. Ach shit. Jetzt hat er gar net Mohgs Speer am Start. Ach, springt. Warum springt er dann net weg? Ja, tot, ich weiß. Weil er net springe will und kann, weil er zu, ach, keine Ahnung, zu dappisch is, zu dumm davor, wie auch immer. Er kann doch mol wegspringe. Ach, die fucking grün Leist is ach so schnell leer. Ich weiß ja ach net. Kann ich do irgendwas nemme? Stopp. Erhöht die Ausdauerregeneration. Oh, das nemme mer glei. Was en Hof jetzt? Inventar, also das nemme mer. Zack. Was hammer noch? Zack, das nemme mer ach. So. Kee Ahnung, wie lang der Shit hält, awwer mir nemmen en mit. Alter! Was hammer denn noch so am Start? Also Giftschade-Gedöns, ne? Kenne mer das eigentlich? Ach uff unser aktuelles Schwert anwende? Also wenn ich jetzt quasi hier in die Ausrüstung gehe und sahn, hier, Giftfett. Geht das? Oder geht das net? Es geht net, ne? Weil das nur mit normale Waffe geht. Ja, dann mache mer's wieder weg. Ach, jetzt han ich wieder vergess, de Speer vum Mohg in die Hand zu nemme. Ach, mit dem zwotte han ich nicht gerechnet. Ich bin doch weggesprungen. Ich kann doch jetzt wirklich net mehr wie wegspringe, oder net? Was hab ich denn noch? Erhöht Robustheit. Immunität. Fokus. Halikschaden. Na, Halikschaden wär das schon Sinn, ne? Net, nemm mer du die zwee mo. Also, zack. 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 Ach, jetzt han ich schon wieder net. Ach. Komm, krieg ich das jetzt noch hin? Hier, so. Wie kann man dann immer so vergesslich sinn? Is mir jetzt schon 50 Mol passiert, dass ich vergesse hab, dene scheiß Speer in die Hand zu nemme, dass der anner Trottel dene Speer hat und ich die Katanas. Is halt die Frage, ob diese Dinger do überhaupt so viel helfe. Jawohl. Geil gemacht. Schä gewart, bis er sich uff mich fokussiert, dann hab ich em von hinne een gebb. So gefällt mer das. Ah, Alter, ich bin weggesprungen. Nein. Nein, ich bin genau in dem Moment, hab ich uff Springe gedrickt. Ohne Scheiß, ich bin wirklich uff Springe gedrickt. Arschloch. Also losse mer den ganze annere Shit einfach mol weg noch mol. Was weiß ich, das war jetzt aa net besser wie davor, ne? War jetzt net unbedingt de Game Changer. Ach, ich weiß aa net. Ich dricke jo immer uff Springe, aber es is scheinbar immer zum falsche Zeitpunkt. Jawohl. Ach. Was für Radius hat denn der? Gibt's doch net so was. Jawohl. Genau, steh druff, jetzt hol ich ne. Gott sei Dank. Haha, verarscht, war nur die erste Phase. Ja, rast aus. Ich muss jetzt net gege das Vieh kämpfe, oder? Ja, das Schwert nur, um mich zu kröne. Zack, zack, fertig. Och nee, komm, ey. Was war denn das annere dann fer Trottel, ey? Ja, kee Ahnung, ey. Ey, ich bin froh, dass ich dene Trottel packe, ey. Un dann kommt do, was weiß ich, Day of the Tentacle, ey. Jo, welch, ich dricke dreimol druff, do nemmt er dene Shit net un dann. Ach, Junge. Ich weeß net, war jetzt eenfacher oder, kä Ahnung. Ich weeß net. Jetzt kommt wieder hier die lila Tentakel. Ja, is mir schon klar, ne? Ah jo, natürlich, guck der's an hier. Independence Day is aa dabei. Ach so, jetzt hab ich vergesse, mei Fläschche zu nemme. Jo. Ja, kämpf von hinne, ey. Komm, kämpf en. Kämpf en, hopp. Jawohl. Ach jo, hat er wieder seine große Hammer rausgeholt, ey. Ach, fick dich doch, ey. Ah, war das ewe vielleicht mit den zwei Katanas doch besser? Also es hat zumindest so ausgesehen, als wär's besser gewesen, oder? Ach, ich wollt jo mei Arznei wieder nemme. Och. Zack, hat's gemacht. Ich weiß net, ob ich do irgendwie Luscht druff han, ey, ohne Scheiß. Ich mein, man muss es ja auch net durchspiele. Hast doch die Leit verarscht. Warst du so humble, Mann, und dann kommt do SpongeBob Schwammkopf. Wenn du emol 's falsche Timing hast, dann hast du echt verlor, ey. Ich springe do einfach immer zu frieh, ey. Jetzt hocksch du wieder do, oder? Zwei Fläschelcher, de Kollege is fort, ey. Ja. Was is denn das? Ajo. Ei, natürlich. Ah ja, was noch? Ja, jo, ne? Was, kä Ahnung. Sin mer mol. Ach, Loch Ness, genau. Loch Ness is es. Hab ich ewe übersieh. Jo. Ich han jo immer ene Zentimeter abgezoge, ne? So is jo net. Is net so, als wär ich hoffnungslos unterlegen oder so, ne? Tja. Kä Ahnung. Wär für Vorschläg offe. Alter. Dude. Hey, ich wenn. Wenn ich dene halt ohne die Mimik mache tät, dass ich die noch komplett frisch für den zwotte hon. Kä Ahnung, is jetzt langsam bin ich verzweifelt, ne? Jetzt probier ich alles aus, was geht. Ach, guck mol, do wär ich ach fascht runnergefall, ne? Ja, do muss ich halt schun relativ nah dran sin, ne? Ah, ich weeß net, guck mol, das 186, 202. Magisch macht das. Skaliert halt uff Stärke, hat halt nix mit Blutverlust, ne? Is halt net so geil. Ach, kä Ahnung, ey. Ja, vielleicht, ich weeß net. Weil der macht so viel Angriffe hintereinanner, ne? Ah jo, der kann sich halt ach beame, ne? Das is halt schon dem sei Vordeel. Ja, mit dem Hammer. Hot er das jetzt wieder gesieh? Der hat mich gar net berührt mit seinem scheiß fucking Hammer. Ja, es geht net. Ich han gedacht, wenn ich das vielleicht so time, dass er schläht, ich dann ausweiche und nur zwee Schläg mache, wieder abhaue. Aber das geht net. Also, davor is er halt, welche Ausdauer han die halt net. Die kenne es halt durchziehe einfach. Shit. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Nein! Ach, 's falsche Knäppche wieder gedrickt. Ja, es is halt Destroyer aus Tor 1. Fertig. Keine Ahnung. Alter, du siehst nicht, wo der rumhupst, ey. Ja, die ganz Plattform is gar kee Thema. Ich hätt misse seitlich ausweiche wahrscheinlich, ne? Un das is ja ach nur de erschte. Das is ja nur de Luschkopp. Die eigentliche Gegner kommt ja erscht dort noch. Ja, ich bin halt schon weggesprungen, ne? Aber es interessiert ne halt e Scheißdreck. So, jetzt. Der war doch gestunt, ey. Hopp, ey. Verarsch mich doch jetzt net, Spiel. Es is awwer aach, wenn ma jetzt mol ehrlich is, es zieht net genug ab, ne? Dovor hab ich halt zu wenig uff Magie geskillt. Wahrscheinlich wär das jetzt e richtig geili Gschicht, wenn ich uff Magie geskillt hätt. Ja, es is halt die Frage, ob mer halt quasi unser Level neu verteile, ne? Dass mer von manche Sache e bissje wegnemme. Un dofür halt mehr in arkane Energie rin mache. Ach, jetzt geht's aa noch hinnerne uff eemol. Für was brauch ich en Weisheit? Das Ding tut mit Weisheit skaliere. Weisheit 23. Arkane 20. Arkane 27. Für irgendwelche komische Zauber hatte mir ich glaab, für irgendwelche Asche, wart mo, Inventar. So, was ich hier meistens benutz, is die hier. Was braucht die? Es steht hier jetzt natürlich schun net, ne? Gut, 660 Energie. So, wo war die dann? Die Fra. Ah, wart mo. Mir gehe erscht mo noch in dieses Loch rin. Un dann du mir mo versuche, mehr in arkane Energie zu skille. Einfach um auszuprobiere, ob mir dann quasi besser zuschlan. Ich mein, theoretisch, mir han jo vorbei, natürlich. Zack. Stark gemacht, ne? Richtig stark gemacht. Es is wieder so. Ja, ich mein, was will ich jetzt halt do mache, ne? Kann ich jetzt net mehr wie sage, okay, an der Eck du ich versuche un dann zack. So, jetzt mischt mer hier. Okay. Purpur-Bernstein-Medaillon plus 2. Naja gut, das kennt sich sogar gelohnt han. Mhm, do geht's net weiter. Ich glaub, das tut die Lebensenergie stark steigern, ne? Ja, aber jetzt mol ohne Scheiß. Soll ich jetzt do wirklich alles wieder ablaafe, oder wie is das? Das kann's jetzt wohl net sin, oder? Oder bin ich hier jetzt wieder in normale... Ich weeß jetzt halt wirklich net. Ja, aber do unne is jetzt nix mehr, oder? Also der Talisman, okay, aber do unne is jetzt sonst nix mehr. So, und die anner Tussi, die war hier. Ich hab mich mol schnell weggebeamt, weil der anner hier grad von hinne angegriffe hat. So, wo war die? Hier war die, ne? Genau. Wie viel von dene Dinger hammer? Sieht mer das hier irgendwo? Bei Schlüssel vielleicht? Hier. 11 Wiedergeburte, werd die wohl reiche, oder? Do kenne mer ja mol een vergeude. Was is denn der Unterschied zwische Anpassung und Wiedergeburt? Wir haben den eure Stufen zurücksetzen und können wir neu verteilen. Okay. So. Mache mer das Ding do mol erscht mol uff 80. So. Schick. 40. Kondition. 35. Stärke. Keine Ahnung, ey. Allein, ne, ich weiß echt net. Ich hab keine Ahnung, ob das jetzt gut oder schlecht is. Der magische Schade is jetzt natürlich deutlich schlechter. Bup, bup, bup. Stopp, hier war's. Boah. Is das hier? Alla hopp, ich mein, Versuch is wert, oder? Kann net mehr wie in die Buchs gehe. Jetzt kann ich natürlich mei, ach. Was weiß ich, dann nimm halt das. Un was ich brauch, ich eh net. Bin ich mol gespannt, ob das jetzt mehr rinzeppt als davor oder net. Ah jo, natürlich. Ich seh nix, ich seh nix, hallo, ich seh nix, ich seh nix, ich seh nix. Ich seh doch nix. Alter. Ach, hopp, ey. Hey, der Ruff. Es is doch wohr, ey. Komm, mach. Du hast halt überhaupt kee Anhaltspunkt. Macht der jetzt so Attacke, die 1000 Meter weit geht oder net? So. Was gibt das, wenn's fertig is? Nee, was is denn jetzt? Bleib doch jetzt mal an einer Stell stehe, jetzt mal ohne Scheiß. Ich sieh, du siehst du nix, ey. Tja. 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 Talente, das sin die Sache, die ma uff Waffe druff schwart, ne? Und Anrufungen deutlich. Gegen körperlichen Schaden. War wieder die Geschicht, ne? Was is jetzt enorm, was is erheblich? Und Ausrüstungsgewicht. 14,87, 14,25, wär das hier theoretisch besser, ne? Das wär dann noch besser, ne? Es is halt de Unterschied zwische erheblich und enorm. Das is, ach. Ich han kee Ahnung, ey. Ich han echt kee Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Gut, womit ich jetzt natürlich net gerechnet han, dodurch, dass ich jetzt das umgeskillt hab und mei FP-Leist so minimal nur is, dodurch hab ich jetzt so e bissje das Problem, dass ich natürlich nimmi so viel aufeinanderfolgende Angriffe mache kann, ne? Hab ich jetzt nicht damit gerechnet. So weit wegrolle kannst du doch gar net. So. Ja, ich muss halt schon e bissel hinner die komme. Ja, es is hier in Ordnung. Du siehsch überhaupt net, wo der ihr Schwert is, wo der ihr Arm is. Du siehsch nix von der. Ja, es macht bei Geist schon aa was aus, ne? Was is das? Ach so. Das is die Nummer schlechter, ne? Hier, 91. 100. Da is das dann schon halt besser, ne? An der FP ännert das nix, ja, aber das is jetzt halt somit das Beschte, was mer jetzt hier raushole kenne, ne? Ja, kä Ahnung, ne? Ich hab kä Ahnung, wie ich die mache soll. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Jetzt haut er wieder ab, du Hinner, ey. Bleib halt mol stehe, ey. Das zieht ihm gar nix ab. Ei, ey, Schlag, fort is er. Tschüss. Ach, do hab ich net damit gerechnet, dass jetzt mei FP-Leischt so klein is. Ja, kä Ahnung, ihr Leit. Ich weeß jetzt aa net, was ich mache soll. Ja, un dass du dem einfach nix abziehsch in seiner fucking Animation, ey. Ja, wenn ich in meiner Rollanimation bin, krieg ich ja aa drei Viertel von der Energie abgezoge. Was is denn jetzt? Ach, fick dich doch, ey. Ah jo, was noch? Also wirklich, ey, so viel kann ma doch die Leit gar net verarsche, oder? Ach jo, was weiß ich. Steht jetzt eigentlich sagen, mir hon jetzt kee Talisman, der uns do jetzt irgendwie übermäßig de Arsch rettet. Gut. Also, am beschte is es, mir mache de Giftschade druff, bevor mir ringehe. Das heißt, mir gehen jetzt hin, mache Folgendes. Emol das. Dann de Giftschade. So, dann gehn mer do rin. Hoffentlich is dann de Giftschade noch druff. Kee Ahnung. Kenn ich mich jetzt net aus. Hatt ich awwer, glaab ich, irgendwann schun mol ausprobiert. Jetzt dreht er sich genau in dem Moment um, ey. Awwer eigentlich wollt ich's noch annerscht mache. So, ringehe. So, jetzt kriegt mei Mimik, kriegt de Mohgs Speer. Ich kann dem Scheißding net ausweiche, ich weeß net, ich kann nur mache, was ich will. Ah jo, der hat in die ganz anner Richtung geguckt. Alter, wo kommt denn der jetzt her? Das reicht awwer an, also es is net lang genug. Dieser Giftschade. Der is jo nur 10 Sekunde wieder weg. Is der Giftschade jetzt schon wieder weg? Der hat se jetzt net vergiftet. Das hält einfach net lang genug. Das misst doch nur 30, 40 Sekunde halle. Es bringt dir nix. Ich kann das dann erscht mache, wenn ich do drin bin. Do muss ich warte, bis der anner verdruspelt wird un dann kann ich de Giftschade mache. Ansunschte kann ich das knicke. So. Also ich. Ja, ich springe do dann aa immer zu frieh. Alter, was geht denn mit dir do hinne ab? Mach doch mo was. Uch. Langsam regt mich das do awwer ach uff. Das Ding is, also dene erschte mittlerweile zu packe, das krie mer ja an un für sich ganz gut hin. Awwer ich muss halt jetzt e Weg finne, den so zu packe. Den so zu packe, dass ich dass ich möglichst viel Energie hab un der anner Knillschte hinne aach, bevor mir zu dem annere komme. Ja, was weiß ich, mir probier's halt nur mit Katanas ohne Ende. Ich mein, Blutverlust dut die ja ach alle gar auslöse. Och, ich weiß net, dann gebt mer doch irgendwie Marikas Pfahl genau vor dem scheiß gelbe Ding. Was muss ich jetzt immer durch die fucking Trepp hochlaafe? Ja, is mir schon klar. Ja. Is halt ach die Frage, ob dieser Ergiftungsschade jetzt so viel bringe dut, ne? Ja, ich weeß jo aa net. Ich probier den jetzt noch e, zwee Mo, awwer irgendwann is dann aa nimmer gut. Hey, der kann ach da, ah jo. Hey, das is e Bewegung, der schlaat eigentlich uff den un dann merkt er, ach, do hinne is ach eener. Un dann macht der einfach die 180-Grad-Drehung un dann schlaat er iwwerall druff oder die 360-Grad-Drehung, was weeß ich, ob er rundum schlaat oder nur no hinne. Ach komm. Ich weeß net, ich springe einfach immer zum falsche Zeitpunkt, ey. Hast du kee Chance auszuweiche. Es geht net. Fertig. So, jetzt kann ich gar net angreife, ne? Spring doch einfach mol weg jetzt. Alter, der wart ach so lang, weesche. Dann soll er glei oder er halt gar net. Awwer was macht er, was macht er, was macht er? Zack. Das is echt das, also mit das Nervischste in dem Spiel sind diese scheiß verzögerte Angriffe. Also ganz im Ernst. So, das. Das. Weil der Machtwort gesproch, ne? Alter, der, guck mol, wo ich gestann hab, das hat doch mindestens mol so e Stick vorher uffgehört. Jo, was weiß ich, das Rotzding do bringt mer jetzt aa nix. Tja. Ja, es is ach noch emol in Ordnung jetzt, ey. Das kann ich halt vergesse, ey. Wo is se jetzt? Weeß ich's widder net. Ja. Kä Ahnung. Tut mer leid. Ich weeß, was ich do mache soll. Ja, kä Ahnung. Ich rode nur noch. Also klar, das Gelbe, was die do mache, das is wahrscheinlich Heiligschade. Awwer ich hatt in de Vergangenheit jetzt net das Gefühl, als würde die Medaillons oder die Talismänner do jetzt so viel abhalle. Ja. Ey, der losst sich halt überhaupt net beeindrucke. Un hat der Harlik das, also dieses Medaillon, dieser Talisman, hat er jetzt so viel gebrung? Also, von der Sache her. Also ich dät saa, nee. Tja. Langsam hun ich kee Luscht meh. Ja, klar hätt ich jetzt kenne so scheiß Schlabbertrank nemme, awwer weescht, dann is halt noch eener mehr fort fer nochher. Un, kee Ahnung, also ich kann mer net helfe, awwer ich sieh jetzt net, dass dieses Haligbaum-Gedöns, dass mir das jetzt so viel bringe tät. Dieser komische Talisman, du. Ja, du kannst du nicht ausweiche. Ja, des will ich halt do mache, weescht? Die ganz Plattform is in Flamme, ey. Un wo is jetzt mei komisches Haligbaum-Medaillon, das mir do Resistenz gewwe soll? Am Arsch is es. Kriegt eigentlich die Mimik dann diese Talismänner aach ausgerüstet? Ja, is klar, welche drei Angriffe hintereinander, das is jo ganz normal. Ich mein, das macht jo jeder von uns. Danach sei dumme One-Shot-Angriffe, ey, oder Two-Shot. Mir is jetzt net so, als hätt ich überhaupt kee Energie. Also ich bin jetzt hab ich schon aa e bissel gelevelt. Jo, natürlich. Du hast schon null Chance auszuweiche. Das kannsch du einfach vergesse. Jetzt kommt halt die anner dumm Kuh wieder, ne? Was willsch du halt jetzt mache, ne? Jetzt. Ah ja, welche, keine Ahnung, wo ich do jetzt anne soll. Wo is denn die? Wo is denn do de Kopp? Wo kommt denn do der Shit raus? Du siehscht's halt net. Ey, du der eener abbreche, fährt do vorne den Vollidiot. Und dann kommt do, was weiß ich, was das darstelle soll. Alter, spring doch einfach e einziges Mo, wenn ich sag, du sollst springe. Is das dann zu viel verlangt? Weesche. Ah, ich will kee Trottel mehr heere, der mir irgendwas verzählt von wie, ja, die Malenia, die is die stärkst Bossgegnerin in ganz Elden Ring. Das is Witzfigur gewes. Ich beim zweite oder beim dritte Versuch hab ich die geleet. Das do, das is doch das Problem. Ich mein, den erschte do, den kriegt mer ja aa noch an, aber dann das zweite Rotzvieh, was do hinnerherkommt, hab ich jo gar kee Chance mehr. Ja, is mir schon klar. Dass der ach zufällig immer uff mich druff beamt, obwohl er den annere angreife will. Ja, awwer welche? Des kannsch doch vergesse. Der anner, die dut emol huschte, do is der kaputt. Fertig. So, un wo is jetzt de Kopp? Nix. Ja, kä Ahnung. Du siehsch jo nix. Du weesch net, leischt du jetzt, warum schläht er net? Ich bin weggesprungen, Mann. Spring doch weg, ey. Dass der ach so e Angriff net emol abbreche kann, das gibt's doch net, so was. Ja, uff mich druff. Uff wen dann sunscht? Also ich glaab, mir heere jetzt gleich mol uff. Weil ich kä Luscht mehr han. Un dann müsse mer uns mol iwwerlehe, wie mer das beim nächschte Mol mache. Vielleicht müsse mer noch mol reskille, dass mer noch Wiedergeburt mache. Dann du mer halt schon gucke, dass mer vielleicht 70 Arkane hon, awwer dass mer uff jede Fall ach noch e bissje mehr von dem FP-Rotz hon. Alter, komm, ey. Ja, is mir schon klar. Du kriegsch halt ach nix irgendwie zurick, dass du mol do nochmol zwee, drei Schlabbertränkcher kriegsch oder irgendwie oder irgendwas. Es is alles einfach nur Scheißdreck, ey. Es is. Jo, Gott, was willsch du halt mache? Fertig. Jo, wisst ihr was, ihr Leit, ich hon jetzt kee Luscht mehr. Von doher, dann würd ich jetzt sage, heere mer jetzt einfach mol uff. Es hot jetzt kee Wert, das noch 20, 30 Mol zu probiere, wenn mer jetzt, mir komme jo net vorwärts, ne? Ich muss mer do mol Taktik iwwerlehe, dass mer vielleicht noch e bissje hier die Attribute noch e bissje annerscht verdeele. Was weiß ich do, dass mer, sag ich mol, Geist uff jede Fall noch mol e bissje heher mache. Ja, un arkane Energie kann ich e bissje weniger mache, do reiche jo dann 75 oder 70. Irgendwie sowas, kee Ahnung, un dann, jo, ich weiß jo ach net. So Ding bringt jo ach e Haufe Scheißdreck. Was das so ne Lebenskraft, was das sin soll, weiß ich ach net. Ach, gegen die is, ja gut, das brauch ich jetzt an der Stell natürlich net. Ja. Von Anrufung, ne? Sowas kennt ma halt mal ausprobiere. Ja, awwer wenn ich ehrlich bin, is do jetzt nix dabei. Das mich jetzt so uff Anhieb vom Hocker haue tät, ne? Jo, kee Ahnung. Also von doher, Leit, ich heer jetzt nochmol uff. So, das war's für heit noch emol. Ganz ehrlich, die zwee Luschkäpp vom Enn, die hän mer de letschte Nerv geraubt. Ich muss jetzt erscht mol Paus inleje. Mol gucke, wann mer weitermache. Ich hoff, es hat euch trotzdem e bissje gefall. Also gebt mer bitte en Like aufs Video, bitte abonniert mein Kanal und wir sehn uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.